Dan kad kanpanny pour dezyenm tour eleksyon prezidansyel ki pou deroule le 9, le 10 e le 11 Oktob, SBC i prezant ou progranm politik an faver sa de kandida ki pe debout dan eleksyon prezidansyel. Bann pwennvi ki pou ganny eksprimen dan tou bann progranm i pwennvi sa kandida e pa neseserman pwennvi SBC. Nou prezant premye progranm ki pou an faver Msye Wavel John Charles Ramkalawan, ki kandida Linyon Demokratik Seselwa dan sa eleksyon. Mon ti ava kontan swet zot labyenveni. Mon kontan ki zot in reponn a sa lapel pour nou annan en dyalog. E mon kontan spesyalman la dan sa moman kot nou ganny sa posibilite pour reponn bann kestyon ki pe konsern nou tou. Alor, annou pas en moman, adres bann size ki sa ki zot ava demande, mon sir i ava osi reflekte sa ki lepep Seselwa i anvi konnen de trwa zour avan ki nou rantre dan sa moman eleksyon. Bonswar, Msye Prezidan. Msye Prezidan, mon kestyon, ki lanfaz ki ou pou mete pandan sa 5 an lo lasante nou pep, sirtou dan Minister Lasante? Mon bezwen dir ki size lasante i enn ki konsern nou tou en kantite. Lo en kote, in annan en servis lasante anba mon ladministrasyon, kot dimoun in antre lopital, dimoun in nobou war dokter, in nobou war spesyalis, in nobou fer loperasyon, in nobou ganny tretman, al dan ICU, epi sorti an bonn sante. Lo en kote, in annan dimoun ki'n dir zot in satisfe. Lo lot kote, ou'n annan serten dimoun ki'n pas dan move leksperyans. E sa move leksperyans in menm anmenn lanmor. E mwan menm, mwan personnelman, lo plizyer repriz, mon'n swa avek bann dimoun ki'n satisfe, e lo lot kote, mon'n lo kote bann dimoun ki'n pas dan en move leksperyans e menm lanmor. Lanfaz ki nou bezwen mete, se ki mannyer nou pou improve. Par egzanp, annou konmans ek bann keksoz negativ. Par egzanp, i pa akseptab ki en dimoun i al kot en dokter e apre sa, i ganny en randevou pour li war en spesyalis dan 3 mwan, dan 6 mwan. Non. Si en dokter in determinen ki ou bezwen war en spesyalis, savedir ou bezwen war sa spesyalis o pli vit posib. Akoz, pour idantifye egzakteman kwa ki ou gannyen e pour ki, si ou bezwen tretman, ou konmans sa tretman o pli vit posib. Mon osi krwar ki nou bezwen regard latitid, parski lasante, parfwa en dimoun i atrap ou lanmen letan i pe donn ou en tretman, sa osi tou i kapab ede. Alors, mon krwar ki apard sa swen medikal li menm, nou pou bezwen osi regard bedside care, parey nou dir an Angle. Ki kalite swen, ki kalite koze, si ou malad, ou pa kapab tro bwar ou tas dite, ki ou pa pou ganny zis war en tas dite i ganny mete obor ou, e 2 zerdtan pli tar, sa dite in pli fre ki nennen sat, e ou pa'n kapab pran en gout dite. Latitid vizavi pasyan avek nurse. Sa osi tou parfwa i annan, so, mon krwar ki i pou annan diferan eleman. Me nou annan osi lentansyon, parey nou'n dir, konstri en nouvo lopital. Ki savedir konstri en nouvo lopital? Se pour nou regarde ki mannyer nou kapab ofer bann servis ki pli bon, ki pli koordinen. Pourkwa pa serten servis ki ozordi nou bezwen anvoy pasyan aletranze, nou kapab annan sa bon koordinasyon e nou donn sa servis. Sa ki nou pe dir, nou bezwen revwar nou servis lasante, regarde ki mannyer nou donn meyer swen nou pep, e an menm tan osi, ki mannyer nou kapab idantifye maladi e pouse pour ki nou kapab annan en progranm tretman. I pa vedir ki nou pe al elimin lanmor, me selman nou anvi elimin soufrans ki pa neseser. Bonswar, Msye Prezidan e Vis Prezidan. Mon apel Richard Ali. Mon krwar zot deza konn mwan. Msye Prezidan, vi ki ler ou ganny elekte konman en Prezidan, nou pe koz lo kote Lasanble, eski ou pou kapab travay avek en Lasanble ki enn, ki pa lo nou kote, ki tonm 19, pour ou kapab travay, debat ek sa tim konmsi? OK, Richard, mwan mon anvi fer lepep Seselwa mazinen ki mannyer Lasanble ti ete an 2016. Mwan mon ti dan en parti, mon ti lider lopozisyon, me mon ti dan en parti ki ti kontrol en mazorite dan Lasanble. Ki mannyer nou ti travay? Nou pa ti boykot tou keksoz. I annan serten moman kot nou ti dir non. Par egzanp, avek swa minis. E lot zour mon'n riye letan mon tann Dokter Herminie dir ki mwan la, mon dan en lame duck government. Be si mwan mon ti lame duck, si mon lame duck ozordi, savedir Prezidan Faure ti lame duck. E sa ki enteresan, se ki li, i ti'n ganny propoze pour li vin en minis. Savedir i ti pe vin en minis dan en lame duck government. Montre nou ki pour dir i ti enterese zis avek pozisyon. Me ki mannyer nou ti travay? Letan ti anmenn serten minis, Prezidan Faure ti kontakte mwan konman lider lopozisyon, nou ti koze, e apre sa, nou ti tonm dakor ki pour dir anmenn ou bann nominasyon e nou pou aprouve. Se pour sa rezon ki Dokter Larose, defen Dokter Larose, Pamela Charlette, Jeanne Simeon, tousala se bann minis ki nou, avek nou mazorite, nou ti aprouve. Apre sa, pei ti ganny en bidze toulezan. Akoz? Akoz nou, avek sa mazorite, nou ti les en bidze ganny aprouve. Pa parey Lanmerik pe pas ladan ozordi, kot bidze pa'n ganny aprouve e gouvernman i dan problenm. Lalwa. Gouvernman ti anmenn lalwa e nou ti diskit bann lalwa, kot ti fodre fer lamannman, nou ti fer, e apre sa, lalwa ti ganny pase e Prezidan Faure ti assent e gouvernman ti fonksyonnen. Alor, sa ki mwan mon ekspekte, avek lagras lepep Seselwa i fer mwan sa konfyans pour retournen konman Prezidan, mon ekspekte ki pour dir i ava annan sa menm latitid, sa menm fason travay. Parski apre tou, se sa ki lepep Seselwa i anvi. Dan dernyen Lasanble, lepep Seselwa ti donn LDS en mazorite absoli, de tyer plis. E apre ti met mwan konman Prezidan. Me la ozordi mon krwar ki lepep Seselwa i dir non, nou anvi en Lasanble ki ganny kontrole par en parti politik e nou anvi en egzekitiv ki ganny kontrole par en lot parti, pour ki sa de zot ava bezwen koze e finalman li, sa voter, sa pep, i ava ganny meyer deal. Napa en parti ki pou annan en mazorite, par egzanp, en mazorite de tyer, pour li fer en lamannman dan Konstitisyon. E si i annan okenn moman kot nou santi i annan, i bezwen annan en lamannman konstitisyonnel, sa de parti, enn ki annan 15, lot ki annan 19, zot pou bezwen koze avek kanmarad pour ki sa de tyer i ganny, konmsi nou kapab atenn sa de tyer pour nou fer sa bann lamannman. Alor, mwan, mon pare avek eleksyon konman Prezidan pour mon travay avek sa Lasanble ki la. Me mon demande ki sa Lasanble i respekte sa manda ki lepep Seselwa i donn nou. Enn dan Legzekitiv en lot parti, lot dan Lezislativ en lot parti, koze, tonm dakor lo sa ki meyer pour lepep Seselwa. Bonswar Prezidan, bonswar VP. Mon apel Annie, mon sorti dan distrik Baie Lazare e mon kestyon i al koumsa. Fleo drog i en problenm mazer dan nou pei. So, ki pou zot lapros lo la pour sa prosen 5 an? Mon kontan pour dir ki pandan sa 5 an, parey mon ti dir avek lepep Seselwa, ki mwan mon pou enn avek mon ladministrasyon ki pou met lanfaz lo lalit kont drog. E mon krwar ki pou dir nou'n fer en zoli travay kot nou'n kapab detri plis ki 10 tonn drog, spesyalman eroin. E ozordi, nou tou, konpare avek 5 an pase, letan nou pe pase menm dan lavil, dan bann landrwa kot ordinerman ti ganny konsidere konman bann ghetto, nou pa pe war nou bann zenn pe kick, parey nou pe dir. Avan sa, dan lavil, apre 7 er, ou ti war en kantite zenn fi ki ti pe vann zot lekor e zot ti pe kick. Ou ti pas Mont Fleuri, dan Corgat Estate, Plaisance, ensidswit. Alors, nou'n anmenn en lalit vreman for e mon napa okenn regre ki pandan sa bann moman kot, ankor enn fwa, mon ti dir, si ou siport LDS e si ou vot pour mwan, napa plas pour drog. Ou pa devret dan drog. E sa in fer ki, pandan sa 5 an, nou'n fer plizyer arestasyon, kot pour premye fwa, bann gran trafiker drog ki tou dimoun ti konn zot, ozordi zot dan prizon. Zot in ganny atrape, zot in ganny zize e zot in ganny en santans. I annan ki ankor pe atann zot zizman e hopefully zot moman i ava arive. Me sa lalit, i ankor en kantite keksoz ankor pour nou fer. Malgre ki lakantite zenn ki lo metadone in diminyen, ki montre ki en lot siny sikse, akoz metadone se pour bann dimoun ki servi eroin, in diminyen, savedir i annan mwens dimoun ki pe ganny akse avek eroin, e alors zot in kapab sorti dan sa lesklavaz. Malerezman, i ankor annan dimoun ki antete. E mon pou napa okenn swa, me pou kontinyen sa lalit. Me mon anvi ozordi promet avek Seselwa ki pou dir la prezan nou bezwen al lo en lot nivo. Nou pou bezwen step up. E asset bann dimoun ki dan biznes drog, nou bezwen met li en pe pli pros anba mikroskop. E nou pou bezwen fer en lamannman dan sa lalwa ki nou apel MODA, Misuse of Drugs Act. Nou bezwen fer lamannman pour ki nou kapab ganny plis lafors, plis ledan, letan nou pe anmenn sa lalit. E sa i ava fer ki nou ava kapab tir plis drog e nou ava kapab osi tou, atraver plis training ki nou bann dimoun i gannyen, parski drog i rantre dan de fason Sesel, atraver lanmer oubyen atraver avyon. E nou pou bezwen met plis lanfaz lo la, lo ki mannyer dan sa de eleman nou kapab annan bann fasilite ki ava detekte sa drog dan en fason pli byen. Akoz mon pe mazin sa manman ki pe trakase, an ka son zanfan i tonm dan drog. Sa i lafreyer tou paran sa. Eski mon zanfan pou tonm dan drog e apre sa mon pou perdi mon zanfan? Mon paran, mwan, mon konnen sa lafreyer. Eski nou pou kontinyen dan en sitiasyon kot zenn zanfan pou perdi zot paran? Kot aprezan lafanmir ki nou'n fek koz lo la, lafanmir pou kontinyen ganny detri. Eski nou pou kontinyen asiste bann lanterman bann zenn dimoun ki'n mor atraver en overdose, pour ki ou war en zenn zanfan pe plere, letan ou al kot lekor, ou war en zenn zanfan, parey nou tradisyon, kot pe fer sot serkey, ou trouv en zenn zanfan pe sot serkey, e aprezan ou dir, be lekel? Aprezan i dir, be son garson oubyen son fiy. Nou bezwen met en lafen avek sa sitiasyon. E se zis LDS ki vin fran, onnet, toultan avek lepep Seselwa pour dir, nou, nou kont drog, nou kont aksyon bann trafiker drog e nou pou pran aksyon kont zot. Bonswar, Msye Prezidan, VP. Mon apel Laura, 35 an, sorti dan distrik Beau Vallon. Mon kestyon se ki nou'n war bokou propaganda lo rezo sosyal e apre dan kanpanny United Seychelles, zot pe koz lo sa nouvo sistenm taks ki ou ladministrasyon pou met an plas si ou ganny prezidansyel an 2025 la. Vi ki nou, nou pou kit ou lanmenm, nou pe demande ki ou plan lo sa nouvo taks, si wi, ki mannyer pou marse, donn nou en pti pe plis leksplikasyon lo la. Mersi. Les mwan dir ki sa ki gouvernman i annan lentansyon fer, napa okenn nouvo taks ki pou tir plis larzan lo ou ki'n ganny planifye. Sa bann ki mon'n tann nonmen, sete en taks lo capital gains, en taks lo dividends, e toulede zanmen in deza ganny diskite o nivo Konsey de Minis ki ganny prezide par Prezidan. E napa okenn plan, parski zanmen nou'n annan capital gains tax Sesel, zanmen nou'n annan dividends ki ganny takse Sesel. Capital gains tax se normalman en taks ler ou fer en profi si ou vann ou byen konman en lakonpannyen. Par egzanp, si ou'n vann en loto, ou'n vann en propriyete, ou'n fer en profi lo la dan ou lakonpannyen, sa profi ganny takse. Sa i apel en capital gains tax. Nou napa Sesel. Nou napa okenn lentansyon entrodwir, mon pa konnen kot i sorti. Dividends tax i en taks ki si ou en propriyeter dan en biznes, e biznes i pey ou alafen lannen en sonm, akoz ou en aksyonner, i pe rann ou en pe ou larzan ki ou'n met ladan, zot tret sa konmsi sa i en reset pour ou konman en endividi ki'n envestir, alor i takse ou. Zanmen nou'n takse dividends Sesel. E rezon nou pa'n takse ni capital, ni dividends, se parski nou anvi ankouraz lenvestisman. Ler ou ankouraz lenvestisman, ou ankouraz dimoun envestir, zour i vann, i son byen. Zour i fer profi dan son lakonpannyen, zot pey li en dividend, i son byen. E sa i ankouraz dimoun envestir. Sel taks ki nou ti koz lo la, i pa ni en sekre, sete, e i pa en logmantasyon, me aktyelman en rediksyon, ki nou ti mansyonnen dan bidze ki ti lir par Minis Nadir lafen Oktob 2024, sete en revi ki pou anmenn en rediksyon pour dimoun lo income tax. Lekel income tax? Sa taks ki zot tire tou le mwan lo ou payslip. Si ou ganny 10 000 roupi, si ou ganny 20 000 roupi, i annan en morso taks ki ganny kalkile avek en formil ki tire lo ou. Se sa kot nou pe mazin ed bann dimoun ki, par egzanp, i pey son taks parey nenport ki, tarif pe reste parey, me an plis ki sa, sa dimoun ki'n pey son taks pour, dizon, e nou tou nou konnen ki nou larzan taks i al peye, i al pey pour ledikasyon, i al pey pour lasante, i al pey pour tou servis ki gouvernman i ofer gratwit. Me si en dimoun, an plis ki i pe pey taks, i osi dan son larzan pour li, ki reste, i deside pey lekol prive oubyen i deside pey lasante, i deside pey lasirans medikal, i deside pran en loan, i envestir dan son lakaz, e i annan lentere lo la. I pe fer en envestisman ekstra li. Me selman i pa servi, par egzanp, i pa pou servi lekol Leta, i pa pou servi lasante Leta, akoz i pe pey prive. Alor, i pe donn en benefis pour Leta. Alor, ki Leta i dir, ou kontinyen pey ou taks parey ou abitye ou. Me selman, lo sa bann envestisman ki ou'n fer, apard sa, gouvernman, akoz ou pe ed gouvernman, ou pe tir presyon lo ledikasyon, ou pe tir presyon lo lasante. Ou taks reste parey, me selman lo sa lenvestisman ki ou'n fer la, gouvernman rann ou en pti bout ladan. I a rann ou en pti bout ladan, akoz ou'n pey plis ki tou dimoun. Ou'n pey sa taks, an plis ou'n pey, dizon ou'n pey taks 20 000 roupi dan en lannen. Me apre pour ledikasyon, pour lasante, pour lasirans, ou'n pey ankor en 40 000 roupi dan en lannen. Alor i a dir, be oke, be ou en dimoun ki'n fer bokou plis, alor mon a donn ou en pti rediksyon, mon a ranbours ou en pti morso sa ekstra. Me ou taks i reste parey, zeneralman. Se sa ki nou ti'n ganny anonse, i pa nouvo, ti anonse an Novanm 2024, e selman son plan ki ti ganny anonse sa letan, ti dir an 2026 ki pe vini, zot pou konmans son bann formil, zot pou konmans entrodwir son bann formil, e apartir 2027, ti pou ganny entrodwir. Ki i vedir ler i pou ganny entrodwir? Bann dimoun ki pe envestir pou pey mwens. Zot pou kontinyen pey zot taks, me selman zot kapab ganny en bout dan sa lenvestisman ki zot pe mete ranbourse lo zot. Sa dimoun ki li pa pe pey okenn ekstra, i pey son taks parey i abitye. Alor, aktyelman, i vin en rediksyon, nou pe ankouraz tou dimoun pour envestir. Napa okenn fardo ekstra ki pou vin lo okenn taxpayer. Aktyelman, i pou vin en rediksyon pour ou si ou pe envestir an plis ki normalman en dimoun i fer. Ofet, mon riye letan mon tann dir sa bann keksoz. Parski sa ki zot pe anonse konman en negativ, se en pozitiv. E la mon ava dir, se pour sa ki permet nou, depi lannen pase, ofer bann dimoun Praslin avek La Digue sa posibilite, bann zenn, pour zot etidye e fer zot A-levels Praslin. Konnen akoz? Sa ki gouvernman pe pey Vijay, se egzakteman sa sonm ki gouvernman ti pou bezwen envestir pour sa zenn sorti Praslin, vin Mahé pour li fer son letid. Alors nou, nou pe rann avek bann Seselwa ki pe pran lavi serye e ki pe tir en fardo lo gouvernman, en depans plito lo gouvernman, nou pe dir avek ou, tre byen. Ou a pe fer byen, ou a pe pran swen avek ou lekor, ou a pe pey en lasirans lo ou lakaz, an ka danze, an ka maler, ou a pe pran en medical insurance, ou a pe pey lekol prive pour ou zanfan, ensidswit. Plis ki ou pran responsabilite, gouvernman i rekonpans ou. E mon pa war kote, I mean, kote problenm i ete. Zot ti pe swiv progranm politik an faver Msye Wavel John Charles Ramkalawan, ki kandida Linyon Demokratik Seselwa, ki pe debout dan eleksyon prezidansyel. Bann lopinyon ki'n ganny eksprimen dan sa progranm i pour sa kandida e pa neseserman lopinyon SBC. Prosen progranm i an faver Dokter Matthew Antonio Patrick Herminie, kandida United Seychelles dan sa eleksyon prezidansyel. Bann lopinyon ki ganny eksprimen dan sa progranm i pour sa kandida e pa neseserman lopinyon SBC. Nou bezwen tou Seselwa pour refer Sesel zwaye, tou i depan lo nou. E tou i la devan ou. Se lopsyon pour Sesel. Ansanm nou a war sa laklerte. Ser, frer, pep Seselwa, mon le ankor enn fwa remersye zot pour zot sipor dan sa premye tour eleksyon prezidansyel. Mersi osi pour konfyans ki zot in donn United Seychelles par donn li en mazorite dan Lasanble Nasyonal. Sa rezilta i demonstre ki pep Seselwa i le sanzman e ki zot in ganny ase avek larogansite, lenkonpetans, viktimizasyon e sa sistenm ek nou pa ek nou. Dan sa dernyen 5 an, sa bann viktimizasyon in sorti plis direkteman State House e ganny egzekite par Lasanble Nasyonal. Sa in orkestre par en dimoun ki pa oule travay avek dimoun ki annan lopinyon diferan avek li. I kler ki nou annan lenterferans direk par Prezidan li menm dan bann lenstitisyon, enkli bann ki sipoze endepandan, parey zidisyer, lapolis, e lenterferans in osi arive ziska dan bann federasyon sportif. E sa i fer nou demann nou lekor serten kestyon. Eski ou ti a voudre ki sa i kontinyen? Eski se sa ki nou, nou le pour nou pei? Eski se sa bann valer ki nou le enkilke dan nou zanfan? Larepons i klerman non. E ki nou bezwen annan en sanzman pour met en lafen avek tousala. Pour sa kapab arive, fodre ki nou fini sa ki nou'n konmanse. E le 11 Oktob, nou tir li enn fwa pour tou. Rezilta sa eleksyon in demontre en keksoz. In demontre matirite sa pep, ki sa pep in analiz vreman sa 5 an ki'n pase. Sa ki'n pase ki'n demontre. In demontre ki larogansite i pa sa ki Seselwa pe rode. En koneksyon avek lepep, se sa ki nou bezwen. Ler ou en lider, ou bezwen reste azour avek sitiasyon ou pep. Me sa ki nou'n vwar, sa dekoneksyon. Patrick Herminie ler ti pran labar 2020, ler nou ti perdi, mon ti la dan komite manm egzekitif. Sa disiplin ki ti anmennen, sa motivasyon ki ti enstil dan nou pour nou dir koumsa nou pou rekonmanse. Sete sa ki mon ti vwar dan Patrick Herminie. E la, 5 an pli tar, kot nou ti ete, nou ti vwar en US ki dapre zot ti'n mor, en US ki pa ti pou kontinyen, en US ki ti'n fini, basically. Me ler nou ariv, nou get la, a sa moman la, napa en dimoun ki mon kapab dir koumsa ti pou kapab pran sa US e anmenn devan parey i ete la ozordi. Sa mazorite i pou kree loportinite pour Dokter Patrick Herminie mont State House e osi kree loportinite pour li enplimant son manifesto ki pou benefis tou Seselwa. Alors, le 11 Oktob, mon demann tou Seselwa pour desann e vot pour Dokter Patrick Herminie pour nou fini sa ki nou'n konmanse. Nou tou nou ti konnen ki sa eleksyon ti pou ranpli avek bokou propagann. Sa bann propagann ti pirman pour asasin mon karakter e pour donn lenpresyon ki mwan, mon en kriminel. Be annou get larealite. Lekel ki'n donn lord pour touy prizonnyen avek live bullets? Pour antre dan lakaz sivilyen e teroriz dimoun dan zot lakaz? Lekel ki'n target son oponan politik par akiz zot konmkwa zot ti pe fer koudeta par servi grigri? Lekel ki'n kree sitiasyon kot fizi in ganny mete dan latet nou bann zenn lo larout piblik. Lekel ki'n anpes zournalis pran par dan konferans lapres ki ti ganny fer anler State House? Lekel ki'n pous travayer dan servis piblik malapropo? Pa mwan ki'n fer tousala. Mwan, mon en zonm ki krwar dan bann bon valer. E konman en dokter ki'n sermante pour sov lavi e non pa pour pran lavi, i pa mon lentansyon zanmen pour fer ditor mon bann frer ouswa mon bann ser Seselwa. Sa bann propagann i en siny dezespwar e en taktik pour senm lafreyer dan nou popilasyon. Pep Seselwa, pa les nou ganny anbete par tousala. Nadia Alcor, fiy Francis Ernesta, ki ti ganny touye, masakre dan Sarayot prizon. OK? Mon'n ekout tou dimoun, ziska ozordi mon ankor pe still asimile. Mon pa ankor kapab ganny en larepons ki'n arive egzakteman, akoz rapor pa ankor sorti. Ler nou pe dir Dokter Herminie i annan disan lo son lanmen. Dokter Herminie pa'n zanmen o pouvwar li. OK? Sa ki'n o pouvwar la, se gouvernman LDS e se zot ki responsab, OK? Mon pa pe kapab aksepte pour dir, kit li lanmenm, ou kit li lanmenm, kan nou pou ganny sa rapor? I parey en voler ki'n vol se ou, apre ou ekspekte li pour vin dir ou, wi, mon'n antre dan ou lakaz, mon'n kase, mon'n vole. Me mon pa pe aksepte sa. OK? I fer mal, ziska ozordi en rapor pa ankor gannyen lo egzakteman ki'n arive. Mwan, mon konnen ki'n arive egzakteman. Akoz son letopsi in montre egzakteman ki'n arive. Me pour zot la ki la deor, mon fer zot byen kler pour dir mon papa la, in mor anba sa rezim ki la. OK? Pa annan avan. Akoz Dokter Herminie pa'n zanmen vin o pouvwar li. Ki mannyer i kapab annan disan lo son lanmen? Vot pour Dokter Herminie pour sa eleksyon dan sa dezyenm round. Mon ti deside pour vot pour LDS an 2020, me an alan ki mon'n war, mon'n ganny viktimize kantite, like, par egzanp, dan mon louvraz, mon ti travay dan Lasanble Nasyonal, sekirite pour 3 mwan avek zot. Apre 3 mwan, zis zot ti dir mwan aret travay. Mon pa ti ganny rezon akoz mon ti ganny dir aret travay. E apre sa, mon'n kontinyen, mon'n fer spor, mon'n fer laboks. Mon'n en bokser pour plis ki 12 an. E la mon'n ouver en klib, gete mwan pour kapab tir mwan dan drog, dan lalkol, dan diferan sibstans. Mon ti ganny envite lo SBC, Bonzour Sesel, an Mars lannen pase. E ler SBC ti demann mwan, mon klib mannyer pe ale, mon'n perform, mon annan kat manrmay in fer viktwar, mon klib ki mannyer pe ale. E ler zot demann mwan kote mon ganny lasistans, mon dir laverite, mon pa pe ganny lasistans ek personn. Me apre ki mon'n fini koze, local government ti call mwan, ti dir mwan, met mwan lo en progranm animator scheme, ki sipoze pey mwan konman en animator pour sa distrik. Me mon pa'n zanmen ganny lapey. Apre ki ler mon fini koze, ki zot pey mwan 3 mwan lapey, ki zot sipoze pey mwan, back pey mwan. E apre ti donn mwan en let konmkwa terminasyon dan sa pos, akoz mon al koze lo SBC. Bon, demann lepep Seselwa, siporter US, siporter LDS, bann ki pa'n vote, pour fer zot vot konte e vot pour US, Dokter Patrick Herminie, pour en sanzman. E viktimizasyon, vre viktimizasyon, i kote LDS. Akoz mwan mon'n pas ladan, mon'n war. Akoz ki nou pa merit krwar dan Wavel, se akoz mon enn son premye viktim apre ki ti ganny pey le 22 Desanm 2020, kot zot ti vin sers mwan, anmenn mwan kot CID, ganny maltrete, ganny imilye, pran mwan, anmenn mwan Takamaka, dan en kaso, kot mon ti bezwen war mwan pe dormi lo en stik, pa ganny manze, pa ganny delo, pa ganny nanryen, ziska ler zot ti retourn ek mwan ankor kot CID, ki apre ler zot pa ti war nanryen ki'n arive, ki mon'n dir mon'n fer isi laba, zot ti larg mwan. Be si en prezidan i annan rankin koumsa avek enn son sitwayen, ki kalite dimoun i ete? Ki kalite lipokrizi ki zot pe koz lo la, ki pou dir dokter pou vin fer en bann zafer pou viktimiz dimoun? Viktimiz dimoun, se Wavel ki pe viktimiz dimoun. Toulezour nou pa war viktimizasyon dan sa pei, en? Ki prezan pe vin koz viktimizasyon dokter. Be dokter i en dimoun ki mon krwar i pou fer byen pou sa pei e i pou fer ki tou Seselwa i annan son drwa, i annan son dinyite, pa parey sa enn ki pas son letan zis maltret dimoun lo televizyon, konman en ti zafer arive, maltret tou dimoun, tou sitwayen Sesel. La nou bann cleaner in ganny imilye ek li. Eski bann zanfan ki annan bann zot paran cleaner, zot kontan ler zot paran ti ganny imilye? Zot kontan ki ti arive ek zot paran? Bann dimoun anler laba anler prizon, zot kontan? Ziska ozordi ankor annan bann prizonye ki soufer, zot kontan tousala? Be si pe ariv sa ozordi, se Wavel ki pe fer. Dokter pa ankor vini li. Ki mannyer zot pou kapab dir dokter pe vin fer viktimizasyon? Mwan, mon pa oule ki Seselwa i tonm dan sa pyez Wavel. Si zot tonm dan sa pyez Wavel, nou pou pli move ki sa 5 an. Nou pou war nou pa konnen ki pou fer ek lavi, nou lavi pou pli malere. Mon plis ki krwar e mon senserman krwar ki tou Seselwa i merit desann al donn dokter sa vot, akoz dokter ki pou vin fer sir ki Seselwa i viv dan dinyite, dan larmoni ek lape dan sa pei, pa Wavel. Parey mon'n dir, pour dir ki avan mon'n deza fer en PPB pour parti United Seychelles, akoz mon krwar dan zot prensip e dan zot bann valer ki zot pe anmennen pour sa prosen 5 an. E mwan personnelman, mwan menm, mon'n ganny call avek Msye Prezidan Larepiblik, ki li menm li pe promot bann, pe dir anmenn bann bon valer sekirite pour nou pei. Me konman en prezidan, mon pa'n ekspekte pour ou call mwan e koz dan sa fason ek mwan, kot nou pe dir annou promot bann bon valer moral. Ler in call mwan, in dir mwan en pti pe, tou fason mon pe al met lo mon record, mon pe al lo mon record, so savedir sa i deza en threat. Ou ganny konpran mwan? So mon pa krwar sa i en bon valer ki ou pe spread dan ou kominote, dan nou zoli pei Sesel, parey mon'n dir. Mwan mon pe dir se ki nou pa kapab fer ankor konfyans, parey mon'n dir oparavan, sa prezidan, akoz mwan mon krwar dan prensip Msye Herminie, akoz zot ki mon war dan zot manifesto e dan zot bann keksoz zot pe anmennen pour lepep Seselwa, ki annan bann bon valer, bann bon fason fer, e nou war ki annan, i ranpli avek bokou matirite, sirtou pour nou pep, pour edik nou pep lo en pli meyer lavi pour sa prosen 5 an. I annan bann larme pe bat sa bann marmay, i dir ek mwan, mon garson tou i ladan. I dir mwan bann larme pa remarke, akoz zot dan mas. Mon garson in rakont mwan ki'n arive, zot in bat li. I dir mwan zot in tap li koudpye dan vant, zot in pil lo li, zot in met li latet anba, latet vir son vant anba, zot in met fizi lo son latet. Zot in met fizi lo son latet, zot dir ek li pe al touy li, pe al anmenn li dan sed, pe al touy li. E nou en fanmir, i konn tre byen, nou ti en fanmir, nou tou nou ti deryer li, e nou ti en fanmir ki en fanmir koze, pran trakte dimoun, pour anmenn dan son parti. E i ti konn sa byen menm. Apre, ler in met son palto milyonner, i ti pa ti war bann marmay konn son desire. Si ou pe demann pardon, savedir ou konnen ki ou'n fer. Mon garson i reste anndan, i ferm li anndan, i tak li anndan, set lock i mete lo son laport. Be mon pe gete boug parey en dokter, en dokter son louvraz se geri dimoun. Mon demann tou dimoun pour get sa dokter, pour vot pour sa dokter, e bann dimoun ki pa'n desann pour al vote, e pour desann pour al donn sa dokter en vot. LDS zot pe dir pour dir si US i vin o pouvwar la, zot, nou pou retourn ankor parey 43 an. E mwan mon pe konfirm avek dimoun pour dir pandan sa dernyen 5 an, nou'n pli ganny plis viktimizasyon ki pandan sa dernyen 43 an ki'n pase. Pour demann pardon la, in fini tar la. Mon krwar i ti ava avan ler i ti ava vin devan avek son larogansite, i ti merit asize, reflesir byen pour dir lepep ki ti selekte ou, met ou la, e la ou pe demann lepep pardon, which ki in fini tar. Nou pa merit aksepte okenn apologies from sa prezidan ki la. Sel opsyon pour Sesel. Dan sa eleksyon, nou demokrasi i an danze. Reelekte Wavel Ramkalawan o pouvwar, i pa pou respekte swa demokratik ki Seselwa in fer pour elekte en Lasanble an mazorite United Seychelles. I pa pare pour li travay avek okenn lezot dimoun, akoz son karakter i anmenn li pour kontrole e micromanage tou keksoz ki fer. Sa in evidan dan lafason ki son gouvernman in fonksyonnen e pa'n kapab delivre, e ozordi se li menm li ki pe demann pardon lepep Seselwa, malgre ki a bokou repriz Seselwa in warn li e dir li ki keksoz pa pe marse, sa msye pa'n ekout zot. I pa pou sanze. Msye Ramkalawan pou sey fer nou krwar ki li i a kapab travay avek en Lasanble an mazorite en lot parti, parey Msye Faure ti fer. Me sa ki lepep Seselwa i bezwen konpran, Msye Ramkalawan i pa Msye Faure, i napa kapasite Msye Faure, i napa konpasyon Msye Faure, i napa abilite Msye Faure. Sa ki devret arive, se ki lepep Seselwa i devret elekte Dokter Patrick Herminie pour li travay ek sa mazorite dan Lasanble ki'n gannyen pour anmenn bann mezir ki ava annan en benefis tanzib pour tou Seselwa. Premyerman, an se ki konsern laz pansyon, Dokter Herminie i bezwen son mazorite dan Lasanble pour li fer pase prozedlwa ki ava fer desann laz pansyon. An se ki konsern long service allowance, Dokter Herminie i bezwen son mazorite dan Lasanble pour fer pase bann provizyon bidze ki ava retourn long service allowance pour nou bann teachers, nou bann nurse, nou bann solda, nou bann polisye, nou bann travayer. An se ki konsern personal income tax, Dokter Herminie i bezwen son Lasanble Nasyonal pour revwar bann mezir taks ki gouvernman in entrodwir, me osi anpese ki bann mezir taks ki bann lenstitisyon enternasyonal pe enpoz lo Sesel pa vin met en fardo lo nou bann dimoun ki travay dan sekter prive. Msye Ramkalawan i pa pou zanmen respekte swa demokratik lepep Seselwa. I pou rod tou fason pour li ganny kontrol. E sa ki pou arive, i pou sey bat latet tou dimoun e apre dizoud sa Lasanble. Sa pa devret arive. Sa ki nou devret fer, se asire ki Dokter Patrick Herminie i pase dan sa dezyenm round e ki se li ki ganny elekte konman Prezidan Sesel. Akoz li in montre ki son progranm i meyer e li in montre ki i annan sa kapasite, sa abilite, sa karakter pour li travay e defann lentere Seselwa. Se lopsyon pour Sesel. Mon apel Nelsia Balisa Lepathy. E mwan, pandan sa dernyen 5 an, mon'n ganny sans pour mwan travay avek Dokter Herminie. Parey tou dimoun i konnen, Dokter in konmans son parkour repran parti, kot in reanmenn parti ansanm dan distrik Grand Anse Mahé. E mwan ki sa letan mon ti en aktivis, mon'n ganny sans pour mwan travay akote li. Mon'n vwar e temwanye ki mannyer Dokter i entegre li avek lasosyete. Mon'n vwar ki mannyer in koze avek dimoun pandan ki i pe fer vizit dan distrik, e mon'n vwar ki i en zonm ki annan leker pour tou Seselwa. Ki dan nenport ki kous popilasyon ki ou ladan, ki swa ou en zenn, en vyeyar, en lazenes, bann zanfan, mon'n war li in entegre byen avek zot. E mwan konman en zenn, mon'n vwar ki Dokter osi i en dimoun ki i krwar dan lazenes, e i en dimoun ki anvi vwar lazenes bouze dan nou pei. Mon'n arive ganny elekte konman en MNA dan Lasanble Nasyonal, se atraver mentorship ki Dokter Herminie in donn mwan ki mon'n ariv la ozordi. Mon'n swiv son konsey, in vwar potansyel dan mwan, e mwan mon'n swiv, e mon'n travay, e vwala ki ozordi mon'n ariv kot mon ete ozordi. Pour mwan, sa dezyenm round ki nou pe ale, mon dir avek lepep Seselwa, sa swa i senp. Annou desann, nou vot pour Msye Herminie. Tou bann cleaners ki ti pe ganny maltrete, menm bann medya, ki zot louvraz ki zot in fer pour nou dan Sesel dan lepase, me ozordi nou'n war ki sa i pa li. Pour mwan, Sesel i pa li. Ou'n vini, ou'n dir nou koumsa ou pou met larzan dan nou pos, nou pa pe vwar. So, pour mwan, lepep Seselwa, mon sorry pour dir, mon konnen i annan ki pa pou kontan ki mon pe dir, me selman, Msye Patrick Herminie i sa zonm pour Sesel. OK? Me i annan sirkilasyon ki zot pe dir Dokter Herminie pou met nou anba pon, isi, laba, sa frer pankor travay. So, lepep, met li State House, i a la pour nou, pour donn nou sa sipor, sa moral, pour nou viv dan en pei ki nou bezwen anvi viv ladan. Pa en diktater ki pou vini, ou pou dir ek sa frer, i ti lekol ansanm ek ou. Yer dan ou konvansyon ICCS, ou'n vini, ou'n maltret sa frer ankor. Be pour mwan, sa i pa en prezidan. Mon sorry pour dir koumsa, ek tou mon lonnekte, sa zenn, mon annan mon bann zenn osi deor, ki pe koz ek mwan, me i pa li. Sesel nepli parey nou krwar Sesel sipoze ete. Sa i mon lopinyon pour mwan, me Seselwa, fodre nou desann dan dezyenm round, nou met Patrick Herminie, nou donn li nou sipor, nou pou fer li travay. Mon ti en siporter LDS, dernyen eleksyon. E mon ti travay tre pre avek ansyen prezidan ki la la, Wavel Ramkalawan. E i annan bann travay ki nou'n fer, ki ti'n promet nou pour li apre eleksyon. Ti'n donn nou en pti larzan koumsa, apre eleksyon i pou ed nou, pou fer nou leve kot nou ti'n tonbe dan en trou. Parski enn mon koleg in mor, i pa'n ganny letan ganny nanryen. E mwan, ki mon ti tre pres ek li, mon ti pe drive son pick-up, mon ti al rod zerb pour son torti, anmenn se li, travay kot biro, i ti pran mwan, i ti zet mwan ater parey en lisyen ki'n mor dan lapli. E ozordi mon tann li menm li, Wavel pe tournen, pe demann ankor 5 an. Kit li la, be kit li la pour ki in fer? Konmsi mon demann sa bann frer ki pe vot pour sa boug la, demann li ki in fer. Dokter Herminie fek vini li. Sa bann keksoz ki'n pase dan lepase la, Dokter Herminie pa ti la li. Mwan, mon demann sa bann frer pour vot pour Dokter Herminie. Akoz mwan mon garanti ki nou lavi pou sanze dan sa pei Sesel. I pa pou parey avan. Seselwa, nou tou nou gran. Mwan, personnelman, mon pa pe krwar dan okenn pardon ki Wavel pe demande. Akoz Father, mon vot, ou pou tande ti annan. Me pa ki sa baten ki la. Kekfwa en lot baten a donn ou en vot. Pa mwan. Mon apel Dorothy Chang Him, mon ne, grandi Bel Ombre, toultan mon'n siport lopozisyon, zanmen mon'n deza siport US, ou Parti Lepep, ou SPPF, SPUP. Me maintenant mon'n vwar pour dir LDS, Wavel Ramkalawan pa'n fer dibyen pour nou. Tou sa ki ti'n promet dan son manifesto 2020, i pa'n fer pour nou. Ozordi, sa menm mon la, ozordi, li ki'n met mwan la. Alors, mon zwenn avek Msye Dokter Herminie, he's a very nice person, en zonm ki byen zanti, en family man, en bon leker, e zis li ki pou kapab fer rekonsilyasyon dan sa pei. So, annou donn nou tou dan son sipor pour fer li mont State House le 11 Oktob. So, nou kapab then viv dan lape, nou ava heal nou pei. Mon krwar mon vwar sa quality dan Msye Dokter Herminie, akoz mon vwar li ki mannyer i koze, i koz pour son pep, i en dokter avan tou. So, i annan sa santiman pour tou dimoun. So, annou ralye deryer Dokter Herminie pour nou donn li sa sans. I zanmen vin prezidan, so annou donn li sa sans. Se lopsyon pour Sesel. Ansanm. Ser, frer, pep Seselwa. Sa dezyenm tour eleksyon pou deside ki direksyon nou pei pou pran pour sa prosenn 5 an. Mon lapel avek pep Seselwa se pour fer en desizyon entelizan. Zot in deza pronons zot lekor par donn United Seychelles en mazorite dan Lasanble Nasyonal. Sa dernyen 5 an, nou pei in dezorme viktim bann move desizyon e bann polisi ki pa neseserman dan lentere mazorite Seselwa. Le 11 Oktob, nou pou ganny en loportinite pour tir sa dimoun ki direkteman responsab pour tou sa bann move desizyon. Letan ki pep in demann son gouvernman pour delivre, in plito blanm zot, lepep Seselwa, konmkwa zot tro egzizan. Dan sa ka, annou vot pour en dimoun avek en manifesto ki annan pep Seselwa a ker, for the many and not the few. Annou vot pour reanmenn entegrite dan nou sistenm gouvernans. Annou vot pour retir mansonz, larogansite, medyokrite konman en norm dan gouvernman. Annou vot pour fer ki nou reganny respe konman en nasyon a nivo enternasyonal. Annou vot pour safeguard nou souvrennte. En gouvernman United Seychelles i donn nou sa langazman ki pou travay pour lavansman nou pei e nou reste sel opsyon pour Sesel. Le 11 Oktob, vot pour mwan, mon kont lo ou pour ou sipor. Ki Bondye i beni nou pei. Mersi. Lavenir pour nou, akoz US se lopsyon pour Sesel. US se lopsyon pour Sesel. US se lopsyon pour Sesel. Sa ti en progranm an faver Dokter Matthew Antonio Patrick Herminie ki kandida United Seychelles. Zot ti pe swiv premye de progranm an faver le de kandida ki pe debout dan dezyenm tour eleksyon prezidansyel le 9, le 10 ek le 11 Oktob. Bann lopinyon ki'n eksprimen dan sa de progranm i pour sa de kandida e pa neseserman lopinyon SBC. Nou pou kontinyen demen avek ankor de lezot progranm 26 minit an faver sa de kandida prezidansyel ki pe konteste dezyenm tour eleksyon prezidansyel 2025.